Mienh muoz, ih hnoi ninh mbuo zoux beu juoh ndaauv daaih zoux lorz nyaanh mingh bieqc wuic nor. Ih zanc naaiv ninh mbuo zaang hnaangx la'haaix, dangh yie fatv daaih bun mbuo mangc gaax. Deix naaiv hiuv oc mienh muoz aac. O, naaiv zaang jienv o, naaiv zuqc zuoqc saah gaax. O, naaiv gu'nyuoz beiv jienv zinh normh nyei zeiz. O, mangc gaax ndaa nor longc naaiv saeng hlo diex ga'naaiv. O, norm gaengh maaih aqv. O, ndau deix zuqc. Mv nzunc daaih zaang zeiv naaic. O, mv haih kengx oc. Nor gorngv zuqc zungh zaqc nor. Gong-gaangc nor deix zuoqc, maaih deix mv zuoqc nor. Ok. Naaiv bieqc gu'nyuoz mangc gaax ninh mbuo gu'nyuoz deix church ninh mbuo yiem gu'nyuoz jiu-baang caeng dangx deix gaax nor zoux nyei. O, ndau mv dauh zoux ganh nyungc, ndau dauh zoux m'ziu normh, zorng-mbenc m'ziu normh daaih dangh beu. Naaic haaix nor zoux naaic? Beu njuov ndaauv njuov guei mv zoux oc. O, mv deix naaiv orv mangc daaih. Suqv maiv nyungc. Ga'soiv torngv oc. O, baengh orn, baengh orn. Baengh orn. Ziux deix bun mienh muoz mangc. Jiex ndau mangc gaax ninh mbuo beu oc mienh muoz. Naaiv mbuo Meiv Guoqv deic-bung mienh beu njuov haaix nor naaiv. Naaiv njuov jieqv, beu njuov ndaauv. O, mangc gaax haaix nor Meiv Guoqv mienh beu njuov ndaauv hnangv haaix nor mienh muoz. Yie mbuo oix longc ziux normh nzengc oc, mv baac ih hnoi naaiv yie mbuo janx mv maaih ziux normh aqv. O, longc deix za'gengh oc. Zien nor mbuo maaih ziux normh nor mbuo kungx longc naaiv ziux normh ganh nor mba'ndaang. Aeqv, naaic ziux normh an gu'nyuoz aqv. O, mangc gaax mv dauh muoc ninh nduov hnangv nor oc aqv. Ninh nziang jienv nyei mv baac mangc gaax. O, yietc zanv, yietc zanv hmeiv. Ok, mangc gaax oc, mienh muoz mv haih daaih zuoqc oc. Mbuo an yietc buonc naaiv liuz zorqv orv an jienv mbu'ndongx. O, an deix orv an jienv oc. An mbu'ndongx. Liuz mbuo zorqv hnaangx an jienv gu'nguaaic. Zorqv hmeiv dox jienv liuz beu aqv. Beu aqv. Mienh muoz mienh lueiz mienh mangc longx mv haih deix. Maaih deix gox mv haih lorqc. Zien naaiv mbuo deic-bung mbuo maaih wuov nyungc normh wuov nor beu daaih nzueic gorx. Da'hepc normh aqv, mbuo naaiv mbuo deic-bung mbuo mv maaih da'hepc normh. O, da'hepc normh. Za'gengh nor mbuo longc daaih mv baac daaih ok nyei, mv baac se nduov, tov mbuo mienh muoz tengx jienv oc, tengx jienv longc. Mbuo zoux fundraising. Lorz nyaanh bieqc wuic, sieqv guanh wuic naaiv. Sieqv dorn guanh oc. Meih nzipv naaiv meih zuqc hnangv nor. Nzipv bung njiec mingh. Zorqv i bung gapv jienv liuz meih nzipv njiec. Nzipv njiec daaih aengx nzipv nzunc. Mv baac zuqc beu ziouc mbuo zuqc mangc jienv haaix norm nor dorngx mv yaauc nor mbuo zuqc gaax zuqc zorc. Mv zeiz kungx beu ziouc zuqc zorc nzueic deix aqv. Zuqc zorc jienv nzueic jienv mingh oc. O, la'guaih beu oc, beu daaih mv nzueic nor daaih mienh mv longc nor. Mv gunv mbuo ganh yiem biauv zoux nyanc mv baac zuqc zoux nzueic daaih oc. Yiem biauv beu mv baac zuqc beu nzueic oc. Mangc longx yie ziux. Beu jienv mangc jienv nzueic nyei nor mbuo haih nzipv. Haaix nor meih nzipv aqv. Nzipv daaih, nzipv daaih njiec bung liuz mangc bung mbuo zoux nyei ndiev. Mv deix gaengh zoux haaix nyungc zuqc aengx daaih zorc dangh mv dungx geh. Zorc dangh ninh nzueic mingh liuz mbuo se aengx haih waan njiec. Naaiv longc za'gengh naaiv longc hungh hec, hungh hec. Ninh tengx jienv mbuo wuotv oc. Ninh tengx jienv mbuo mv baac longc ziex normh nor gauh aqc dien. Mv baac yie mbuo ganh beu yie mbuo biauv nor yie mbuo daaih longc ziex normh nzengc mingh. Ziangx nyei naaic. Ziangx nyei. Dangh mbuo ndoh suiz wuov, ndoh suiz mv baac zuqc nzoih daaih nzueic nyei oc. Paanv yiem ga'ndiev. Zuqc paanv yiem ga'ndiev meih. Haaix dauh ndoh suiz nzunc? Kaav nyaam ndoh suiz oc. Zorqv suiz daaih nzienc ndoh jienv. Zorqv suiz daav jienv hopv. Naaic ninh mbuo beu wuov naaic, beu naaic ninh mbuo zuqc gorngv jienv, naaic ninh mbuo beu wuov, naaiv hnaangx zoqc haic nyei oc. Zorqv norm suiz daaih yie beu bun yie nzueic, suiz daaih, yie zuqc nzueic nzengc daaih naaiv bun ninh mbuo mangc. Mbuo zuqc zuotc yie, ok? Mangc dangh daaih mbuo zuqc zoux nzueic nyei, ok? Daav hnangv hopv daaih. Longc ziex normh naaiv gengh beu nzueic sutv naaiv hnangv nor naaiv. Yie you biauv yie longc beu bun mbuo mangc nyei wuov. Yie koi daaih naaiv cuotv beu. Meih daav hnangv hopv daaih hnangv nor naaiv gauh hec. Ok? Nor daaih meih nzenc jienv mingh. Nzenc wuov, naaiv paanv yiem ga'ndiev maengx. Nzueic bung yiem gu'nguaaic. Paanv yiem ga'ndiev. Mv zuqc haaix zietc saah? Zuqc zietc diqv dien. Mv zietc, zietc nor hitv deix ninh wuonh daaih mv yaauc. Zuqc zietc diqv dien nyei. Mbuo ndongh mv baac mbuo zuqc mangc jienv oc, buatc haaix norm dorngx mv nzueic nor mbuo ganh zorc zorc jienv dien. Liouh naaiv nyei dorngx. Mv zeiz lorqc, nyatv nyatv. Nyatv jienv nyatv naaiv laengz zorqv naaiv bun mbuo. Zueiz jienv gauh hec. Nyatv jienv nyatv liuz meih aengx zuqc ndoh, ndoh daaih mingh ga'ndiev maengx nyatv geh. Zorqv suiz maeqv daaih bun nqoi oc. Ndoh yiem ga'ndiev maengx nor liuz za'nzueic. O mienh muoz, naaiv se nduov nyei beu njuov ndaauv yiem Meiv Guoqv hnangv nor oc. Mbuo yiem mbuo bung nor maaih nzuqv longc, mbuo naaiv maaih nzuqv, yie mbuo longc suiz. Naaiv se zuqc longc suiz nor. Suiz mv baac mv longc suiz naaiv yaauc nyei oc. Suiz mv baac naaiv dongh ninh mbuo zouv la'hnaangx nyei suiz. Deix ธรรมดา nyei suiz wuov oc. Jiem nyei. Jiem nyei yaauc. Meih ndoh ziangx nor buatc ndaauv nor jauv guangc dien. Hnangv nor leiz nzueic mi'aqv. O, laengz zingh, laengz zingh mv dauh muoc nduov nyei zoux bun mbuo mangc. O, nzueic nyei. Naaiv longc ziex normh nor beu naaiv meih mangc duqv buatc, an jienv naaiv meih mangc duqv buatc, mv baac ninh nzueic lorqc. Nzueic nyei, laengz zingh oc, laengz zingh, good job. Mv dauh da'dengh naaiv. O, daaih da'dengh zoux jienv loh. Ziux jienv mingh deix ndau, gaax, yietc dauh mangc deix oc, gaax mv dauh. Mv dauh yaac beu hnangv nor, mv dauh yaac beu. Naaiv orv naaiv mienh muoz, orv an gu'nyuoz aac. Naaiv ninh mbuo nyei hmeiv. Naaiv deix ga'naaiv jieqv naaiv ninh mbuo gorngv longc wuov, ndiangx-nzangv, ninh mbuo zorqv duqv benx taanx daaih mv bei. Naaiv deix orv oc. Nqa'haav ndau yietc zungv beu nzoih loh. Yo, ndau deix naaic ba'gengh fai hnangv, haaix nyungc naaiv, naaiv haaix nyungc gaav hnangv? Ba'ga'nyuoz niaa. O, Biei norm. O, ndau deix naaic za'gengh nzuqv mv baac mangc gaax naaic. Maiv gaax nyei nzuqv mv zeiz. O, ga'naaiv ga'nyaam beu norm daaih buatc buatc wuov yaauc haic niaa. O, naaiv hnangv deix mbuo loz-hnoi naaiv niaa zoux daaih. A'jang ziux ganh nyungc zunc, mangc gaax dauh beu ganh nyungc mienh muoz aac. Gaax dauh nor beu naaiv, ziux dauh naaiv, ziux daaih hnangv mbuo loz-hnoi deic-bung nor dauh. Zoux daaih saev saev wuov. O, norm nor gengh maiv haih beu oc. Mv dauh beu duqv norm nzueic gau. Sieqv guanh ninh mbuo daaih beu njuov ih hnoi, beu njuov daaih njang hnoi zoux fundraise lorz nyaanh. A'jang mbuo mangc wuov dauh wuov ganh nyungc deix, mv zuqc mbuo mangc wuov dauh, wuov dauh ganh nyungc oc. Wuov dauh ninh beu nduov. Ok, zorqv sung an jienv. Sung naaic ninh mbuo cauv oc, ninh mbuo cauv ndaang daaih. Liuz wuov dauh naaiv ninh mv nyanc orv, ninh mv an orv bun ninh. Wuov dauh naaiv lengc jeiv ninh mbuo saangc daaih, ninh mbuo order daaih mv maaih orv nor. Mangc gaax wuov dauh hnangv ninh hnangv nor beu oc, mienh muoz aac. O, mangc gaax oc, naaiv hnangv nor naaiv. O, naaiv yaauc haic niaa, naaiv mv baac daaih hnangv nduov wuov mbuo deic-bung wuov. Nzengc, nzengc haaix bung aqv? Nzengc haaix bung aqv? O, nzengc deix yiem wuotv. Niu jienv hnangv. Niu. Jam gorngv hingh gaax ndiangx nor, naaiv nduov. Palm tree wuov, maiv baauh, hnangv deix maiv baauh ndiangx wuov. Geh normh nor wuov. O, Meiv Guoqv geh normh, geh normh nyei, haaix nyungc mv bei naaic. Daaih geh normh maaih mbuo maeqv daaih oc. O, o, naaiv daaih. Jiem nyei oc, yie mangc daaih. O, naaic mbuo wuonh nyei oc. Mv zeiz zaang oc. O, ninh mbuo wuonh mv zeiz zaang nor, mienh muoz. Mangc gaax liuz aqv nor. Hnangv deix aqv. Ninh mbuo gorngv gengh zien original naaic zuqc beu daaih hnangv ing nor. O, original naaic hnangv nor. Mv zeiz hnangv nor zaqc nyei oc. O. O, jutv jutv nor. Jutv jutv naaic benx mbuo deic-bung wuov njuov, njuov ndaauv za'gengh hnangv nor. Zeiz aqv, zeiz aqv. Mbuo zoux daaih hnangv deix mbuo deic-bung wuov. Jutv jutv nor. O. Zeiz loh. Njang hnoi mienh ginv nzueic nor, nor daaih. Good job, good job. Beu duqv nzueic haic oc, mangc gaax mv deix. Sieqv dorn gengh ba'zaux siepv dingc aqv, njaapv mv njaapv nyei oc. Njaapv mv njaapv nyei zoux. M'jangc dorn maiv yietc dauh oc, mbuo mangc gaax naaiv maaih m'jangc dorn aqv. Maaih dauh oc, maaih dauh mv zoux haaix nyungc ziux fangx aqv. Dauh m'jangc dorn mv maaih ih hnoi. Daaih tengx maaiz orv mbuo m'jangc dorn mv daaih zoux naaic daaih maaiz oc. Lomh nzoih daaih tengx jienv nyanc orv, m'jangc dorn mbuo mv daaih naaic. Tengx jienv maaiz aqv. Naaiv mienh muoz naaiv mangc daaih gengh kuv haic oc. Mbuo mbenc jienv oc, njang hnoi oc. Oix longc aqv, order daaih oc, heuc daaih oc. Ok, laengz zingh mienh muoz oc. Yie aengx ziux deix mangc gaax ninh mbuo zaang jienv haaix nyungc fai wuov haav. Seix mingh mangc gaax maaih haaix nyungc. Mangc gaax caengh dangx maaih haaix nyungc fai mv maaih. O, caengh dangx naaiv mv maaih haaix nyungc loh. Ziangx nyei, ninh mbuo zaang ziangx zouv ziangx nyei. Baengh orn. Cuotv ka'ndau mangc gaax zaang jienv haaix nyungc fai. Mv ndau. Ninh mbuo zaang jienv loh nzunc naaiv mangc gaax. O, zaang jienv loh. Ga'naaiv zaang jienv loh. Mv deix mv zaang nyungc. Ok, laengz zingh mienh muoz mangc oc.